O le aso ma le filiga. O le ato e fevailia'i o finagalo faaalia o le atunuu i so o se mataupu mo le manuia lautele. O le talitonuga, a tele sulu, ua maua figota e tele. E faigofie ona malamalama ina ua sasaa faaoti le utu a le faimea. Ua faaigoaina ai lenei polokalame, o le aso ma le filiga. E faafeiloai atu ma le laufofoga fiafia i lau maimoa mai Samoa i lenei itulā. O se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le aso ma le filiga. I le vaiaso nei, o lea ua asia e le tatou polokalame le itumalo lenei o Falelatai ma Samatau i nisi o atinae ua mafai ona faatino e afioaga o le itumalo mai le vaevaega o le uluai miliona a le itumalo. Usi mai lau maimoa. O se faamama avega mo le aufaifaatoaga faapea le mamalu o le afioaga o Pata i Falelatai, faapea i latou e alaala i uta i fanua galue, o le faamoemoe lea na ae ai se tofa e faia se auala galue mai le seleni o le vaevaega o le uluai miliona a le itumalo o Falelatai ma Samatau e pei ona faailoa e Toomaga Alesana o le sui o le Malo i le afioaga o Pata. O le mea manino lava i le matou atinae sa faamuamua lava e le matou nuu ia ia le itu tau faatoaga, aemaise foi e o o lo o fegasoloai i luga o le ala lea, e tusa foi ma le atinaeina o aiga, aemaise foi o le tautuaina o le nuu, aiga ma le ekalesia. E pei o le mea muamua lava lea a le matou nuu sa augani i ai ona o auala galue. Ia ua le gata foi i le tele o tagata faifaatoaga, ia a o le tele foi o tagata la ua mei i uta o le matou nuu. O le mafuaaga lena na tilotilo maualuga ai lava le matou nuu ina ia faaleleia auala galue o si o matou afioaga nei. E pei o le mea lena sa ala ai ona faamuamua le matou, o le tilotilo i le lautele o le matou nuu ina ia manuia tagata uma. E le aunoa e le faapea o le o se tagata se toatasi e manuia i le atinae lenei o le matou nuu, e manuia atoa uma ai lava si o matou nuu. Tagata galulue, o e foi o lo o alaala ma papaaao i uta atu o le aai, ia o lo o aofia uma i le faamanuiaga lea a le matou nuu. Pei o le ala lea o le faamuamua o le matou nuu auala galue. E $100,000 le seleni na faamatuu e le afioaga o Pata mo le fausiaina o le latou auala galue, ae ua silasila le afioaga e pei ona saunoa Toomaga i le faasafua atu o le seleni o le vaevaega o le miliona lona lua i aiga taitasi uma o le nuu. Na ia taua, o lo o ave le faamuamua i le manuia lautele o aiga taitasi o talosaga mai ai i ni vaega o lo o moomia mo le atinaeina o aiga, aemaise foi o fanau i a latou aoaoga. O le tulaga lava e uiga i le faasoaina o le miliona lona lua o si a matou nuu nei, pei lava ona fai atu manino sau faamatalaga, e faamuamua e le matou nuu le lautele, ina ia manuia atoa le matou nuu i faamanuiaga ia mai le Malo. O lea la ua taoto le matou faamoemoe mo le lumanai, mo le faasoaina o le matou, le isi o matou seleni lea e faatali, ia, ua o le a faasoa aua le mea o le o faatauga a aiga taitasi. I so o se mea lava e finagalo i ai le aiga e atinae ai mo le lelei o le aiga, ia pei o le tulaga lena lea ua tilotilo agai i ai le matou nuu, ina ia manuia faatasi uma le matou nuu, aemaise o e o lo o tautuaina le matou nuu i lea foi faamanuiaga a le tatou Malo. O le mea muamua, o lea o le a faasafua le matou seleni lea, ia o le a tuu lava i le aiga taitasi o a ni mea faafigaloina e faatau seleni lea, ia mo le manuia o le atinaeina o le aiga, o le tautuaina o le nuu, aemaise foi o le feau ma le galuega a le Atua. Pei o mea na lea e faamuamua e le matou nuu ina ia manuia le lautele o si o matou nuu. Ia, aemaise lava le tulaga tau aoaoga. O le tulaga tau aoaoga latou, o mea lava e faamuamua e le matou nuu. O alo ma fanau o lo o tagi mai e tusa ma ni a latou pili ma ni fesoasoani a le matou nuu e tusa foi ma le latou taumafaiga. Ia, aemaise o tagata lautele o si o matou nuu, ina ia manuia. Pei lava ona ou fai atu, e le pito tasi le vaai a le nuu lenei i le faamanuiaga lea. O le pito tasi o le matou nuu, e vaai lava mo le manuia lautele o si o matou nuu. E aafia ai ma alo ma fanau o lo o aoaoina i so o se aoga, i so o se tulaga foi e uiga e maua ai se fesoasoani a le matou nuu e tusa foi ma vaega uma faapena. Ia, o lo o oo lava i ai le tilotilo a le matou nuu e tusa ma vaega uma faapena. O le tupe lava ia a le matou nuu sa faataoto mo le tapenaina o le matou auala lea, e 100,000. Ia, na amata mai loa lea i le matou galuega lea, ia, e pei lava ua i ai se faaletonu i le konekarate muamua sa faatinoina le amataga o le matou galuega. Lea la sa matou tapa ai loa i le isi vaega o le konekarate i i Afoa ma lea sa latou faamaeaina le galuega lea. O le fale aoga o le aoga tulaga lua a le afioaga o Siufaga e valu potu aoga, lea na faaaoga i ai la latou seleni o le vaevaega o le poloketi o le miliona a le itumalo o Falelatai ma Samatau. Faailoa e le teuoloa a le Komiti o le Fale Aoga, le Afioga ia Lealaittagomoa Galutoto Faalavaau, o le seleni na maua mai le miliona, o lea ua faatino ai isi vaega o le fale aoga o lo o fausia nei. Miliona i le tupe lea o le seleni o le miliona. Ia o le seleni lena, o lea na faaauau ai le tele o galuega ma mea uma lava o le fale aoga, ese mai le sailigatupe a le nuu sa faapena ona fai ai le latou fundraising i Tutuila, sa alu ai le malaga i le tasi le vaiaso, a o le seleni lea o le miliona, ia o lea na faatino ai le tele o mea uma lava o le galuega. Na taua foi e Lealaittagomoa, e i ai le faamoemoe e toe tatalo atu i le Fono Faavae i se seleni mai le miliona lona lua a le itumalo e toe faamaea ai le fausiaina o le fale aoga, aemaise o le fausiaina o le hall a le aoga. Ma ua faamoemoe o le masina lenei o Aukuso e umusa ai lenei galuega tele a le afioaga o Siufaga i Falelatai. O se lagona lena ua i ai le Komiti, le Peresetene ma lana Komiti. I le taimi nei, ia o lea e tau faamaea ia nisi o vaega o le faleaoga. Ia pei ona tou tagai atu i le ofisa lea e tuu mai i le itu lea, ia o lo o faapena ona faataumafai, a maua mai le seleni lea o le lona lua o le miliona, ia o le a faamaea ai. Ia e le gata i lea ma le hall a le aoga o lo o taumafai po o se aso o le vaiaso fou o le a amataina ai. E valu ia potu aoga. Ia sa faatino le aoaoga a le fanau i tai i le itu i tai o le nuu i luga mai o le sami, o i ina sa i ai le faleaoga tuai. Ia ua ae foi se finagalo i le i alii ma faipule o le alaalafaga nei, ia ua tatau ona saili se mea e mautu ai aua ia taimi o mala faanatura, e i ai tsunami, o afā faapena. Ia lea la ua siitia mai i uta nei, ia o lea ua ae se finagalo i le alaalafaga aemaise alii ma faipule e fausiaina ai le faleaoga i le fanua lea ua i ai nei. O lea ua fuafua, aua ana faapea e vave mai le seleni o le miliona, ou te iloa e umusa ia Aukuso, masina fou. Ia, ae ou te iloa foi ailoga a oo ia Oketopa. O le auala galue o le afioaga o Matautu i Falelatai, o le atinae lea a lenei afioaga ua mafai ona faatinoina i le vaevaega muamua o le poloketi o le miliona a le itumalo. E pei ona faailoa e le sui o Matautu i le Fono Faavae, le Afioga ia Anae Filo. Polokalame le vaevaeina o seleni, ia e pei foi o le matou nuu e vaevaeina o seleni, ia e muamua ave i totonu i tama o le nuu. Fia finagalo i ai tama o le nuu e ave i le latou faamuamua, ia o le matou aoaoga na o le omai lava e support ae aumai mai luga i le afioga tutasi i tama o le nuu le mea e faaleleia le atinae o le afioaga. Faailoa e Anae, o lo o i ai foi le faamoemoe o le afioaga e toe talosaga i le miliona lona lua e faamaea ai le latou auala galue. O le vaevaega lea o le matou seleni e 425 muamua, ia e fa matou, o matou pitonuu la lea sa 125, o le 125 lea, ae lima la magaala ia sa vaevaeina, sa taumafai e fuafua foi le faataga ona tanu foi lea, a, Ia tua faalautele i tua, piliki le alavai, a, ia fai ina ia sao, ia i ai se suiga foi e mai taavale le, pei o le mea lea sa ave ai faamuamua i tama o lenei nuu, ia faafaigofie i ai e galulue. E, a le sao atu le taavale, a o la ua oo le, ia le tagata, a o la ua sao atu le taavale foi lele i le mea o lo o i ai le faatoaga. A, pei o le mea lea sa aumai ai le faamuamua, ona o lea ua gata foi lele le polokalame foi lea a le Malo i le auala, ia lea la ua tuu mai loa. Faafetai tele lava i le polokalame. Lea ua maua ai le avanoa mafai ona tago atu le matou auala. E moni lava e le o atoatoa se 100% o lona lelei, tele le suiga. A, fuafuaga la lea e avatu foi e fua agai i tama o le nuu. Lea ua uma foi ona ave ai lipoti ma le sa latou silasila mo le atinae o le nuu, le afioaga nei. A o le a lava le mea e saunoa i ai tama o le nuu nei, ia o le mea foi lena e ave i ai le faamuamua o si o matou pitonuu. O le suavai o le afioaga o Matautu, o le tasi lea atinae ua silasila tama o le afioaga e faatino i le seleni e maua mai i le miliona lona lua a le itumalo. Lelei, o le isi mea sa faamatule faamuamua, o le matou suavai, o le suavai taumafa. Ona matou e inu o le vai tumaoti e sau mai luga o le mauga. Ia o lea sa tatalo atu ai i tama o le nuu, pe le agavaa le polokalame lea, se i toe fausia e faalelei ai le, se faatanoa foi lea, e store i ai le vai ae mo le faaaogaina e tagata laukele. Ia o lea la e taoto ai faapenei le faamoemoe lea, lea o lo o alu pea asiasiga ma fai galuega o le vai i vaiaso uma lava. E le o misi le aso, tasi le aso o le vaiaso o lea e fai galuega o le vai. A, ia faapea se i taunuu mai foi le, ia ona avatu foi lea o le tatalo i le talosaga foi i le tama o le itumalo, e uiga foi i le vai taumafa lea o si o matou nuu. Pei o le faamoemoega lea e tau lalata mai nei i lau, i tama o le nuu foi mo le faaleleia o le suavai taumafa. O le isi afioaga lenei o le itumalo, o le afioaga o Samatau, o lo o feagai ma le fausia o le faleaoga o le aoga tulaga lua. Ma e na faailoa e le sui o le komiti o le faleaoga ia Mutimuti Sa Samuelu, o le manuia o fanau a le nuu o le afioaga, o le afuaga lea o lenei atinae. O nai vaega o le faleaoga lea ua fausia i le vaevaega o le miliona muamua a le itumalo, ae o le tele o le galuega o lo o tagi lava i lima aemaise o le alofa tulai o alo ma tama fanau a le afioaga. O le amataga o lenei galuega na amata mai seleni na matou faaputu i le matou tusitupe e a ma le 20 ma tupu afe. Amata ai ona tuu i lalo le galuega ma tapena ai nisi mea laiti mo le fale sa i ai muamua. Ua le gafatia le galuega. Ona alualu lea matou feiloai le matou nuu ma tasi ai o tupe o le a aumai mo le miliona, faasoaga foi a le Malo mo lenei vaitau, ae faapea ona faamatuu mai mo le faiga o le matou galuega. Ia ona o le poloketi lea e na numera tasi o matou faamoemoe, o le lumanai manuia o Samatau e le uma. Lea la na mafua ai ona amata loa le poloketi lea i le $100,000. O le folo atoa ma le faavae lenei, o le seleni lea na amata mai ai le 100,000 lea mai le fono faavae, meaalofa a le tatou Malo. Faatasi o le piliki, le isi vaega lena o le fono faavae. A o vaega ia pei ona silasila i ai, lea ua amata ona atiae i luga, fai le matou tausala online, e 220+, 29,000 ma ia ma 100. Lea tausala online sa oo i atunuu mamao ma fesoasoani mai le matou nuu, toto taape o Samatau i tua e fia o le lalolagi. Ia faafetai ai o matou loto mo lea seleni na latou foai mai ma limalima i ai, lea ua tulai mai ai le vaega lea pei ona outou silasila atu i ai. Faatasi ai ma nisi o sailiga seleni o lo o fai matou lafoga e $5 le matai i le masina. O seleni uma na o lo o fesoasoani foi i le tausiga, faatasi ai ma le agalelei mai o matou tauaiga, aemaise o fanau ma tagatanuu o Samatau, i latou meaalofa e aumai lea aso ma lea aso, e le gata i palapala malo, a o taumafa palagi pei ona i ai pusa moa, pusa mamoe, ia ma le aufaifaatoaga a le matou nuu i le fesoasoani tele i taumafa. E 300 le aofai o fanau a le nuu o lo o aoaoina i le aoga tulaga lua, ae tusa ma le 10 potu aoga ua maea fausia o le fale aoga fou lenei. Ma ua i ai le faamoemoe e toe tatalo atu i le Fono Faavae mo se seleni o le miliona lona lua e faamaea ai le galuega o le fale aoga. A o le, o lea la o lo o i ai le faamoemoe i le isi vaega lea lea tou te silasila i ai o lea e agai lava le galuega i luma. O isi vaega ia o le fale o luga lea la amata ona faagasolo le finisi o luga ia. o lo o faatalitali atu i le isi vaega lea o le miliona lea o le a sau nei a le Malo. Ia lea ua uma ona faataoto matou polokalame ma le matou Taitaifono a le Fono Faavae, o lea ua faasau le isi miliona lena mo matou. E ui ina e le i oo mai, a lea ua i ai le faamoemoe ua maea ona tapena ai matou polokalame, ia, mo le faagasoloina o le galuega ina ia aua ne i tu. O le taimi nei la o lea e galueaiina le $100,000 lena, e faamoemoe pei ona outou silasila i ai. Faatasi ma lafoga a le matou nuu o lea e faaauau lava, $5 i le masina e tasi a le matai. A o matai lea i le matou nuu ua lata i le 400, po ua tea foi le 400 matai. I lona uiga la e 20,000 i le masina pe afai ae atoa uma i le taimi e tasi. A o le faafitauli o lea e tau auauai mai ma tau aoao mai le tausaga ua tuanai ona e le i maea lelei ma lenei tausaga. O le faamoemoe la lea o lo o i ai o lo o fia talosagaina foi le isi vaega lea e mulimuli mai a le Malo, ia mo le faamaeaina o le matou galuega. Aua o lea ua silasila atu ai toe lava o le lotoifale, ia ma nisi mea e tapena i le lotoa ma faamoemoega na o lo o tulai mai i le taimi nei, ia ma lona vali atoa. O vaega uma na e le i i ai se fuafuaga o i ai i le taimi lenei. A o isi vaega uma e pei ona i ai, o lea ua maea mai le tele o galuega e faagasolo ai pea galuega a le kamuta ma le au tufuga, ia faatasi ai ma le au asiasi mai a lenei nuu. Faatoa malaga atu nei foi le isi fanau a isi aiga o Manoo, ia na omai aumai le latou faaaloalo, ia ma seleni ma taumafa. Mea uma na matou te faaputuputu i ai, ia mo le tauatinaega o lenei poloketi, ia mo alo ma fanau mo a taeao. E pei o le mea lena lea ua oo i ai le matou galuega i lenei vaitau o le tausaga, ia i le vaavaai i ai, ia o lo o faamoemoe lava i le Alii ma lona fesoasoani mai, leaga o le malosi e mai le Atua. O le ala lea o le naunau o le loto ina ia, o a lava mea e moomia, tagi atu le tufuga, a la e maua mai le tali. A o lo o i ai le faamoemoega tele lena i le Malo ia ma nisi fuafuaga na i le latou vaega lea e mulimuli mai, ina ia talia le isi matou talosaga lena mo le isi 100,000 lea e totoe. Ae afai e leai, ia o le a toe tatalo atu pea i ai mo lenei faamoemoe ina ia talia mai le matou talosaga. O le galuega o lo o faia lava e tama fanau a le nuu nei, ia ma e leai ni tupe e totogi ai, e le o totogia. Ae a lava le matou faasoa i se taimi, ia ua fai se meaalofa mo nai tama ma nai matai o lo o galulue ma taitaitufuga. A o le tulaga lena o lea ua i ai le matou galuega i le taimi lenei, lea ua outou silasila atu, o lea e faagasolo lava, o lea e taatia mea o le galuega e malolo nei i le 1 i le uli, ia ona o i ai nisi fuafuaga i le weekend mo nai tama. Tatou amata foi i le vaiaso fou i le Aso Gafua. A o le faafetai ia i le Alii ma Lona agalelei mai e ala i toto taape o Samatau e le itiiti. Ia ona o lo o puna pea le vai o latou loto mo lenei galuega ma le faalualuina taeao. E oo foi la i tamaiti foi nei sa aoaoina i inei pei o tamaiti na aoga i le 1998, faasolo atu i na latou tausaga i inei, ia e oo mai foi aumai taumafa ma seleni e fesoasoani mai. O isi o la e taape i Niu Sila, Amerika ma Ausetalia ma isi atunuu e tuufaatasi o latou loto ia ma fau le latou polokalame lena. O mea uma na lea matou te taliaina i le taimi lenei, a matou vaavaai atu ai i le agalelei mai o le Alii, ia e ala i le foai mai o matou tagata. E faatasi ai ma nisi foi o tama o lenei nuu o lo o aumau i atunuu mamao, tuu mai lava o latou tauau ma fesoasoani mai i so o se ala. Ia e faasili lava le matou tatalo mo le malosi o lau tufuga, ia ona o la e oi lava e fia maua ni tupe ma, ia a o le tala, onosai, loto tetele ma ia outou loto mau i le tatou galuega. Pe leai lava ni tupe, e uma lava le tatou galuega. O le loto tetele lea i le Alii ma lona fesoasoani mai, ia e le itiiti lenei galuega. Taumafai foi se faiga fou o tatou faleaoga i lenei taimi ua vaavaai ai i le flat roof e pei ona i ai. A o lea ua vaavaai atu, se ese le manaia o le mea alii. Faapea ai e taugofie ae leai e taugata. Ia ona o le mea lena ua fai si taugata tele o oloa i lenei taimi. Toeitiiti $100 le tau o le laupapa e tasi. Ia ae o lo o tali lava ona o le manatu ma naunau ina ia manuia e mulimuli mai. Ia ma le lumanai o lenei nuu mo a taeao, ia ina ia fiafia mai le Atua. O le tatalo, ia maua pea le malosi o lenei nuu aemaise o le toto taape mo le tauasaina o latou galuega ma auaunaga i so o se mea, ia mo lenei galuega. E le itiiti le matou galuega. O le ala lea o le faafetai ai i le Alii, ia ona o lenei faamoemoe. Ma o le numera tasi foi lea i aai o finagalo o le Falefa o Alii ma Leulumoega, ia o fanau ia manuia taeao. O le tatou polokalame lenā o le aso ma le filiga i lenei vaiaso. Aua ne i galo le faaopoopoga i le vaiaso fou. Ae mai le Ofisa o le Fono Faavae a le itumalo o Falelatai ma Samatau i inei i le faleaoga o le Aoga Tulaga Lua a Pata i Falelatai, ia faasoifua ia. O le aso ma le filiga. O le ato e fevailia'i o finagalo faaalia o le atunuu i so o se mataupu mo le manuia lautele. O le talitonuga, a tele sulu ua maua figota e tele. E faigofie ona malamalama ina ua sasaa faaoti le utu a le faimea. Ua faaigoaina ai lenei polokalame o le aso ma le filiga.